Sa pamayukan mga baretang unyan, bareta sa lado lokal, danyos kanlinog sa mga eskwelahan sa Bicol, uminabot na sa 280 million pesos. Iriga City, nagpapagibo na ng dialysis center. Sunod na bulan, posibleng mag-operate na. Joint Task Force Bicolandia, pigkondinar ang pambobomba sa Holo, Sulu. Bareta sa lado international, COVID-19 cases sa world count, nag-abot na sa lampas 23.5 million. Bareta sa kinabanin karawat, kaligtasan kan mga atleta. Mas importante kaysa sa anuman na medalya sigon sa sunod na. Sinasabi sa radyo at telebisyon, ano man ang oras o sin pagkakataon, Bicolandia. Salamat po sa inyong Aldaw sa Saindo Gabos, Aldaw Ngunyan ning Miyerkules, petsa 26 na kang bulan na sa tuyang mga barata ihatod sa Indo kang One Media TV 48 naga. Sa detalyas kita kunyan kan mga barata sa lado lokal o minabot na sa 279 milyones de pesos asin man o kaya 2 million 200 magnitude na lindol sa Masbate sa mga pampublikong eskwelahan sa nasambitan ng lugar. Ini susog sa report kan Department of Education Regional Office 5 na kung saan nasa 98 eskwelahan ang total damage asin kinakaipuang ribayan. Maabot man sa 171 na mga eskwelahan ang kinakaipuan ng major repair, ninuli man sa danyos na darakang lindol. Kabalin P-box na dahil pwedeng gamiton ang mga nasabing building hanggat din nasisigurong ligtas ang mga ini. Sa kulungan ng bagsak ang sarong security guard asin 16 anyos na minor de edad matapos magpabakal ning depektimong gamit online. Bin partner residente ng barangay Cuyape, Libmanan asin man ang 16 anyos na binatilyo na pinagtago na sina sa pangarang Alexander kan barangay Bigao Norte, parehong Banwaan. Sigon sa report kan PNP, bandang alas 8 medya ni pagkamanggikan itulod kan mga otoridad ang entrapment operation kontra sa mga suspect sa Sitio Yabu, Barangay Palestina, Pili. Kung sa residente, tas kani Agosto 22, 2020, kan makipagtransaksyon ang biktima sa online seller na si Wilfred Tesorero Reyes, 29 anyos alias Mahal. Residente kan Sitio Church Site, Libmanan, asin nagpo-order ng refrigerator ang biktima sa kantidad 4,000 pesos. Alagad pinagsabi na ang hipag kan o pinagsabihan siya kang hipag kang biktima na depektibo in order kaning gao ang kwarta na kumpirmar na dahil man talaga yung nagagana asin di na dinakmaan na nakan mga nakaabang na operatiba. Inaarap pa kang otoridad kung may iba pa na biktima suspect sa siring na modus online. Sabi man kang PNP sa gabos ng mga nag-online selling na maging mapanuri asin man hilingon ang paikipagtransaksyon sa mga legit o mga isasangat sa mga naaresto. Nagpaluwas na kan sendang opisyal na pahayag ang Joint Task Force Bicolandia o JTF Bicolandia. Manunungod sa nangyaring pangbobomba sa Hulu-Sulu na nagwas ni Major General Henry Robinson Jr., Commanding General kang 9th Infantry Division Philippine Army, pinagkukundinar ang siring na madugong lakdang kan mga terorista. Ipinagladawan kani ang makangirat asin bakong makataong aksyon kan mga teroristang nasa Sulu. Kasabay kani siniguro ni General Robinson na ang mga militar sa Rio Bicol ang padagos na mapasunod kan mas pinaikot na mga lakdang para man na mahadlangan ang siring na terror acts kan mga Bicolano sa sendang division sa mga militar sa pagprotehir kan katuninungan.
Di man subot masupog ay sa mga sibilyan na magsumbong sa mga otoridad kung may mahiling na kadadudo ang mga personalidad sa saindang barangay Susugpa sa General. Paparata sa lado lokal, kunya ang report tali sa Idol News FM, suspect sa drone. Station, ang suspect na si Richie Luteria Malaga, 34 anyos, residente ng Purucono, Barangay San Roque, Legazpi City. Ang naturang suspect, inaresto ng Legazpi City Police Station kasama ang elemento ng PIU Albay PPO, RID-5, RSOU, SRT-RMU 5, ang isang pinaghinalaan shabu kapalit ng 4,500 by bus money at 1,000 peso bodol money. At yan ang putok na balita mula dito sa Legazpi City. Ito sa Idol John Arganda sa mas pinagkatiwalaan ng Pilan, 89.1 Idol News FM Legazpi sa Bicol, Idol. Sa Banuan kan sangay kamera ni Sir magpuon kan bulan na Marso. Iniman sa ni Mayor Joby Fentevilla sa iyang live COVID-19 updates ka nagtalikod sana. Sigon sa alkalde, may kabilugan na 2,046. Ang bilang ka mga nag-uli na mga kababayan kung sa 2001 digdi ang nakapagtapos na kasi ng 14-day mandatory quarantine mantang 49 man ang padagos sa pinagmamonitor kan sa edang mga health workers. Sigon sa pinakauling datos, may 4 pang probable case o mga LSI na nagpositibo sa rapid test at hindi man makakauli sa edang kanya-kanyang arong asin padagos pa naka-isolate sa provincial facility. Idinagdag pa kan alkalde ang gabos na naging direct contact ang duwang nagpositibo sa helang ang negatibo sa sinagibong swab test. Aprobado na asin napirmahan na kan Mayor kang Ramo NCCEP. O beto kanina katabangan ang mga nawaran ng trabaho sa tao kan krisis ninuli sa COVID-19. Ang mga trabaho nagatao nakatutok sa mga proyekto pangkomunidad, infrastruktura asin iba pa. Sigon sa main author ng ordinansa na si City Councilor Lito Del Rosario. Kay bana ng 4 pang konsyal pinagaganindang mahidali ang sahod o kaya ayuda pinansyal kan mga nagtatrabaho para palitit na maghiro ang ekonomiya. Nagadara kang pandemya. Paparata sa lado lokal, penalidad sa pagbabayad ng business tax sa Naga City. Hinali na. Aram niya ang bilong detalye sa report ni Idol Ervin Rialuyo. Inaprubahan na ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang panukalang ordinansa na nagnanais na alisin ang mga surcharge 20-78 na pinanday ni City Councilor Buddy Del Castillo. Nilalayo nito na alisin ang mga surcharges at penalidad na ipinapatong sa mga negosyante sa pagbabayad ng kanilang mga business tax, fees at charges. Narito ang naging pahayag ni Councilor Del Castillo. Magdakula, covered po sinda basta may babayaran sindang ingreso kanakaaging taon. So, kung sa coverage po... Nakasaad rin sa naturang ordinansa na maaaring mabayaran ng tax, fees at charges ng walang penalidad bago ang Nobyembre 17 para naman umano sa mga nakapagbayad na may patong na surcharges at penalidad ay maaari itong i-credit sa pagbabayad ng kanilang business tax para sa third quarter ng taong 2020. Mahalaga umano na matulungan sila dahil isa sila sa mga patuloy na bumubuhay sa ekonomiya ng lungsod at nagbibigay trabaho sa ating mga kababayan. Yan po ang putok na balita mula dito sa Idol News Center. Ito po si Idol Ervin Rieluyo. Para sa mas pinagkakatiwalaang himpilang 105.5 Idol News FM Naga at ang 89. Sa iba pang barata sa lado lokal, pinag-kontra kang Bicol o kaya nag-react ang manamento kang Bicol Central Station sa Naga City ang paglaya kay Manager Nonoy Reforzado, Terminal Manager kang nasambitan ng establishmento. Sinabi kaning nangalas ang sa iyang mga tawan sa biglaang pag-abot ng HPG kanakaaging Sabado. Sigon digdi nagsagib man inin mga inspeksyon sa mga driver, konduktor asin mga pasahero kan bus manunungod sa pagsulot ng face mask asin man face shield. Sinabi ni Reforzado na may man lang koordinasyon o pasabi tuyaw man kani ang mandato ng HPG sa pagsigibo ng inspeksyon, bagay na dapat trabaho kang LTO o kaya LTFRB. Walang pagsunod sa minimum health standard ang gusto siguradon kang HPG, may man dapat na ipagdit ninulitan mga ini
mga taong malaog sa BSC ang kaya po na kasulot ng face mask sa face shield. Maayo pa ni pahayag. Sa iba pang barata sa lado lokal, magkakaigwanan ng sa diring dialysis center ang siyudad ng Iriga. Ini oras na dagos ng maitindog ang ginigibong building para digdi ang construction kan dialysis si Mayor Madel Yorove Alpilor. Tulos man ining ani ning pag-umaw sa mga netizens lalo na sa mga pamilyang nagda-dialysis sa Bicol Medical Center o sa Bicol Medical Center pa dinadara o kaya sa iba pang mga pribadong dialysis center kung pagbabatayan ang posting kang LGU Iriga sa bago nilang project na yan ganike pinaglalauman nagulpi ang mabibenepisyuhan lalo na ang mga pobre o mga mayong-mayo sa buhay. Kasumpay kani ang LGU nagaman ang may dialysis center naman magduduwang taon na asin pinapadalagan ini kan mga pribadong doktor asin iba pang medical personnel. Ang Pilipinas sa man sa mga nasyon sa Asia na may halangkaw na kaso ng kidney problems ninuli naman. Arestado ang sarong mister matapos ang anti-illegal drug operations pasado alas 7 ng pagkaaga sa barangay Inoyunan, Bula, Camarines Sur. Sigon sa Philippine National Police, sa bisa kang search warrant sa indang nagalugog ang arong kang suspect na binisno si Benny Danza ka nasambitan ng barangay. Napag-araman kan alagad marikasman ining nadakop kan mga polis asin dagos ng dinarakop. Sa paggalugog sa arong kang suspect nakuhaan sa arong coin purse na may laman ng 2 pakete pinagtutubran ng shabu asin lighter. Na-recover man ang mga rolled aluminum foil sa arong handgun asin 2 bala para sa 12-gauge gun ang nakuha sa sling bag kang suspect. Sigon sa suspect, ang badil asin bala winalat sa robot sa iya kasarong amigo asin di man sa lokal, arestado man ang mag-ilusyon matapos na matrayumpong anti-illegal drugs operation kan mga otoridad sa Zone 2 Barangay Abelia, Naga City. Ang bilog na detalye sa report ni Mark Mendoza. Arestado man ang mag-ilusyon matapos madakop sa isinagir ng drug buy-bust operation ang mga otoridad na nagresulta man sa matrayumpong pagkakadakop kan mga suspek na sinda Hermie Caneta, 25 anyos asin ang sa iyang ilusyon na si Jason San Andres Valenzuela na taga Milaor, Camarines Sur. Nakumpiskar man sa mga ini ang 2 plastic sachet na may laog na pinagtutubo ng shabu asin 500 pesos na ginamit bilang buy-bust money. Sa ngunya nagtitirir na sa kustodiya kan mga autoridad ang mga nadikol. Patukayan po ang katilipunan sa tuyang pagbabarata mientras tanto sa samuyang pagbabalik ang iba pang mga barata sa luwas kan Pilipinas, kinabaning karawat asin man ang showbiz. Ang COVID-19 ay isang nakahahawang sakit na sanhi ng bagong coronavirus na ngayon palang nakita sa mga tao. Ito ay pangunahing naikakalat ng tao sa pamamagitan ng mga droplet mula sa taong may sakit kapag siya ay magsasalita, uubo o babahing. Ang mga droplet na ito ay maaaring pumunta sa mga bibig o ilong ng mga taong malapit sa kanya. Masyadong mabigat ang mga droplet ang pagkahasa na nabubuhay ang virus sa mga bagay. Kaya mainam na palagi ang linisin ng mga gamit lalo na sa paligid ng taong may COVID-19. Ang mga kamay ay maaaring kontaminado ng virus, lalo't marami itong hinahawakang mga bagay. Kaya iwasan ang paghawak ng mata, ilong at bibig dahil maaaring lumipat ang virus sa iyo sa pamamagitan ng kontaminadong kamay. Kung uubo o babahing, takpan ng bibig at ilong gamit ang looban ng siko o gumamit ng tissue. Pagkatapos gamitin ang tissue, itapon ka agad sa basurahang may takip. Ang madalas na paglilinis ng kamay gamit ang hand sanitizer na may alkohol o sabon at tubig ang pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang bagong coronavirus. Matatagal nito ang virus kung ito'y nasa kamay mo. Manatiling malusog at iwasan ang pagkalat ng COVID-19. Customized shirts ba ang hanap mo? Huwag ka nang mamroblema. Sagot na yan ng Unique Clothing. Meron silang customized polo shirt, round neck, long sleeves, at marami pang iba. They also offer printing service, silk screen, embroidery, and sublimation. Lahat ng gusto mong style and design, sila na rin ang bahala. Unique Clothing, matatagpuan sa Caloocan City. Owned
and managed by Mr. Bernard Duron. For inquiries, tawagan lamang ang cellphone number 0926-065-5584. Unique Clothing. Sulit na, unique pa. Naga College Foundation Incorporated, College of Engineering, home of the top-notchers. Online enrollment for freshmen starts June 1, 2020. Minimum requirements for online enrollment are scanned pictures of report card, PSA birth certificate, 2x2 ID picture with white background. Minimum down payment is 2,000 pesos only. Visit the NCF College of Engineering page for more information. Be one of us. Be a Tiger Engineer. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni Kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela. Lahat ng yan matatagpuan sa Angela Trading. Angela Trading. Lahat ng kailangan mo, andyan na. Ang Angela Trading ay matatagpuan sa Win-Win Mall Diversion Road, Naga City at sa second floor ng Grandmaster Mall, Central Naga City. Bisitahin rin ang Angela Trading sa Iriga, Baaw, Ligao, Pulangi at bukas na rin ang Angela Trading sa Nabwa, Camarines Sur. Tara na! Andyan na! Angela Trading. Ang Angela po ang one-stop shop ng bayan. So everything na hinahanap dito, yaon na sa Angela. From school and office supplies, furniture, appliances, and mga home essentials. And syempre, mga health and personal care like masks and disinfectants, etc. Yaon na dito sa Angela. For a minimum of 3 items, you'll get them at a lower price. Sa Angela. Sa irarong po kang bagong normal, may mga protocol na susunodon sa paglunad sa mga pampublikong bihikulo. Hasta day po nawawara ang COVID-19, manunutaran ang pagpapasunod sa 50% capacity kang mga bihikulo, tangaring maobserbar ang physical distancing. Day man po malingaw sa tamang paggamit kan face mask, kinakaipuanan man ang pagkaagning footbath as in disinfectant o sanitizer. Sa paagi kan mga pagsunod sa health protocol na pinapautob kang Interagency Task Force sa paggamit kan mga pampublikong transportasyon, makakatabang po ini tanganing malikayan ang pagwarakan virus. Ini po si Mayor Chris Lizardo kan Banwaning Minalaba, Camarines Sur, nagpapaabot po sa indo asin nangangapudan na pagtarabangan ta po na labanan ang COVID-19 asin ang pagkuriyat kay ni. Taga Banwaan po ng Minalabak saka sa mga pagtarayid na Banwaan, kung mapipwede po magtiner mo na kita sa laog kan harong kung mamanggitang mga transaksyon sa luwas, lalo na po duman sa mga senior citizen saka sa mga aking nag-iedad 21 anyos pababa na kung mapipwede sa laog lang kang harong. Ano po? Diyos mabalos po. Gulpis sa tuya ang naahadit sa mga nadadalan, nadadangog, asin mga nababasa sa mga bareta araal daw, manunungod sa coronavirus disease o COVID-19. Igwapang nadadagdag sa mga listahan ka naapektuhan kan helang na ini. Kaya man, padagos ang satuyang pagirumdom sa satuyang makaimanwa, maging kalmado asin maging alerto. Siring man magtaon-tamang informasyon hali sa mga nanunungdan. Pagirumdom niya to na ugalion na perming magugas ng kamot gamit ang tubig asin sabon. Magamit nin mga alcohol-based sanitizer. Iwasan ang contact sa mga hayop asin mga taong may sintomas kan helang na ini. Maggamit ng tissue o malinig na panyo kada paghatsing. Mag-inom ng gulping tubig. Magkakan nin mga masustansyang pagkakan asin siguraduhong maray ang pagkakaluto kani asin tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning health facility kung may abo, sipon, kalintura asin iba pang sintomas kan helang na ini. Simple sana ang mga lakdang tanganig sa tuyang maprotehiran at sa tuyang mga sadiri sa COVID-19. Alagad na kulang maray ang tabang kani tanganig dai na magkuriyat ang helang na ini.
Ang pagiramdam na ini hatod sa Indo kang One Media TV 48 Naga 105.5 Idol News FM. This activity is an open opportunity, is a very big opportunity in fact for our students here at Bicol State College of Applied Sciences and Technology as well as our faculty members. This partnership we will have today is a lot different because this is just a renewal of a partnership that we had inked several years ago. And under this new management of TV48, I think this is just a high time to renew our partnership. Indeed, it's my pleasure to be signing this momentous event. As was said earlier, I'm actually open for helping our young students to really express their desires and their happiness in producing something. So marami pa po kaming open hours for programming. With that, again, I'm so glad that here I am signing this agreement to really help the student population of Naga and Kamsur in general. Maraming salamat. And nag-igwa na kami partnership with Discuss na may mga volunteer from Discuss. Ang pigo-cover mi na po translasyon, si military parade, si civic parade, si gabos na mga events kang city and the church. Iyon na po ang pigo-cover mi. Kasi may mga katuwang na ang GNN din ng mga students from Discuss. We even started off with the possibility of producing some programs for the TV station. But in those early days, we still lack the facilities. We don't have yet those modern video editing devices, and we still, in a way, short of manpower. Because the only personnel we got then was our faculty. Unlike now, we have the BSCMC. I hope we will be able to improve more our partnership. Basta po, open kami, welcome po kamo, anuman ang pwede may tabang sa kami malaog or parehas man, anuman may tabang nito sa mo, welcome limang po iyon. Mayo po kami ng facilities like the TV broadcasting, pero pwede siguro kami makatabang in other ways. So with that, again, to the Discuss community, I'd like to consider this as another milestone. Padagos ka mo nag-aantabay sa News Force Bicol. Sa iba pang detalyes kita kunyan kan mga barata. Sa luwas kan Pilipinas, nagpakol na sa lampas 23.5 milyones. Ang bilang kan mga positibong kaso ng COVID-19 sa bilog na kinabahan sa record kan Johns Hopkins University. Mahilig sa nasabitan ng datos na nagabot man ang nabawian ng buhay sa virus sa 810,249 mantaan mga nakarecover man ang lampas 15.1 million. Ang US man ang naingenot sa kinabahan sa gulpikan infections na sinagapagrehistro ng 5.7 million infections kabali na ang 177,118 na binawian ng buhay asin man 1.9 million na recoveries. Biantras tanto na i-record man ang Hong Kong ang may pinakababang tali kan COVID-19 cases kan July 3
na na-record na siyam lang na bagong kaso. Sa niya lampas 4,600 pa lang ang confirmed cases sa Hong Kong, kabali na ang 77 na binawian ng buhay. Ang kinaban kan Karawat, baretang ini hatod kan Naga College Foundation, home of the champions. Ipinagiramdom kan Philippine Sports Commission o PSC sa mga collegiate sports team na nagtitinir na number 1 priority kunyan na panahon ang pandemya kan kaligtasan. Ini mananaging pahayag ni PSC Chairman William Butch Ramirez na iniimbestigaran ang posibleng paglapas ng UST Tigers sa COVID-19 safety protocols. Tinawan doon ni Ramirez na trabaho kang PSC na sigurado na masusunod ang mga panuntunan sa ipinapasunod na para maiwasan ang paglakop kang virus. Tinawan doon ni Ramirez na mas importante ang buhay kan mga atleta kadawat sa anuman na medalya na pwede na makuha sa buhay. Mararamdaman na napareport na nagtitinir ang Tigers sa training bubble ganing sa Sorsogon sa laog ning 2 bulan hanggang kanakaging semana na paglapas sa protocol. Sinulit mga professional leagues pa lang ang natawaning signal na mag-practice. Mientras tanto, pasa naman ni UST coach Aldin Ayo ang katuninongan kani kasumpay sa kontrobersiya na nagantong sa paglipat kan team captain na si CJ Cancino sa UP Maroons. Ipinaliwanag ni Ayo na ang reconcilable differences kang ang mga panginutong rason kung natawan o nagkataon na naghahalin si Cancino. Siniguro man kang collegiate basketball coach na preparado siya itaoan sa empilo ng kooperasyon sa dawa anong investigasyon at sinagalaom na masisimaganing maray ang dawa anong issue. Showbiz, nagpaaram na ang dating aktor na si Ariosto Reyes Jr. Sinabi kang direktor na si Benji Garcia, nagkapirang taon na ini nakikipaglaban sa cancer. Kanakaaging 2 semana, naglala pa ini asin na koma. Aros 20 taon, ining nawara sa showbiz. Kan 2009, nagbalik siya sa pagbida sa magpakailanman sa Blessy Cervantes story. Naging harani ining amigo kang aktres na si Vivian Foss. Nagkapira sa mga pelikula kung saan nakaibanan. Iyo ang Gumuman ang Langit kang 1969, Magsisiman Ako, Wanted Perfect Mother kang 1970, Bayan Ko, Kapit sa Patalim kang 1984, asin Gulpi pang iba. Laging nominado man ni bilang Best Supporting Actor sa Orian sa pelikulang Dormitorio. Alagad na daog siya ni Mark Hill sa pelikulang Palipat-Lipat, Papalit-Palit. Patuloy po ang katalipunan kasatuyang pagbabarata digdiyos sa News Force Bicol. Aldaw po niya ng Miyerkules, petsa 26 kan bulan Agosto 2020. Sa parang serbisyo publikong maasahan, nakaibanan tapos sa News Center si Tin Dilara, Irene Tusok, asinman si Mark Mendoza. Sa technical side, nakaibanan naman si Enzo Senya, asinman si Alex Rubio. Sa pahingenot man ni Technical Director RJ Ribidorial. Sa pangarap po, kan One Media TV 48 Naga sa pahingenot ni Sir Mario Villanueva. Ako po sa inyo amigo sa inyong Barita Action agad. Adonis Saguilar Jr., Marinaga Bicolandia, salamat po sa inyong pagkatabay. Masunod na ang programang Aramonta. Maiiwasan ng COVID-19 sa pagiging malinis sa katawan at paligid. Sundin ang mga payong ito. Regular na paglilinis ng kamay gamit ang sabon at tubig, alcohol o hand sanitizer. Iwasan ang paghawak ng mata, ilong at bibig. Takpan ang bibig at ilong gamit ang upper sleeve o elbow o gumamit ng tissue kung uubo o babahin. Umiwas sa malapitang pakikipagsalamuha at palakasin ang resistensya. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, tuksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PIA at ng himpilang ito.